Faatalofa atu i tala mai Ausetalia a la Radio Samoa. Ua i ai fuafuaga ua amata faatulaga mo se aso malolo i Sini pe afai e manumaloina le Matildas le ipu o le lalolagi i le taaloga soka. O le Palemia o Ausetalia na mua'i faaleoina lea manatu ua lagolago i ai le Premier o New South Wales o Chris Minns ma ua faailoa ai ma se fuafuaga o se solo tele e faia i le ogatotonu o le aai. Fai mai le Premier afai ae manumalo le Matildas i le semi-finals ma toe manumalo i le ipu o le lalolagi, o le a tulituliloa se aso malolo i New South Wales. Lea fuafuaga e tatau ona faatino i totonu o le vaiaso talu ona maea le malo pe afai e faamanuiaina. Ua faailoa o lo o faatalanoa nei le mataupu e le Faigamalo a le Setete ma le Football Australia mo le aso talafeagai e ono faataunuu ai fuafuaga nei ae fua agai i fuafuaga ma le avanoa o le au. O se alii mai Melepone lea na taofia o taumafai e agai i se faigamalaga i Indonesia, o ia le isi lea e atoa i ai le toalua o i laua ua molia i le maua o fualaau faasaina e 2.5 kilo na maua i le tuatusi o se pisinisi i Melepone. O le ua taofia o se alii e 32 tausaga mai Keilor Downs, na pueina i le malae vaalele i Darwin i le Aso Faraile, a o taumafai e agai ese i se malaga faava-o-Malo, molia i le feaveaiina o se vaega tele o le fualaau faasaina o le cocaine. Ua maea ona tulai i le faamasinoga i Darwin ma ua toe ave ane i Melepone e tulai ai i le faamasinoga i le aso. Na sueina e leoleo ni fale i le faaitu ia o Melepone ma maua i ai ma ni taavale taugata ituaiga o le Ford Ranger, o le Porsche ma isi, ma o le isi alii na molia e 33 tausaga mai Malvern East e tulai la i le faamasinoga i le masina o Tesema. Ua uma le ola o se tama talavou ua lipotia mai na tui e se tagata se i tulou i le po anapo i Coffs Harbour i le Setete o New South Wales. Valaau ane leoleo i Pacific Street i Corindi Beach, a o le i taina le 6 i le afiafi ananafi ma maua atu ai le talavou lea 16 tausaga o i ai manuaga faavave atu i le Health Campus mo togafitiga ae na maliu lava mulimuli ane. Ua maea faatalanoa e leoleo nisi tagata e tusa o lenei faalavelave ma faia foi sailiga i le vaega na tupu ai le faalavelave. Talosaga foi leoleo i so o se tagata e silafia ni faamatalaga i le mataupu lenei, ia fesootai ane i le Crime Stoppers. E le o faamatalaina mai le mafuaaga o le faalavelave ona o lo o faaauau pea suesuega a leoleo. Ua ave le lagolago a le kamupani vaalele le Qantas i le Yes Campaign mo se leo o Indigenous People i le Palemene, Voice to Parliament. Ua faailoa ai le lagolago a le kamupani vaalele e ala i le faailoaina o le logo i ana vaalele e tolu. O le Palemia o Ausetalia ma le Ofisa Sili o le Qantas Alan Joyce na auai ai i le faalauiloaina o ia vaalele fou i Sini i le aso. Fai mai Joyce, o le lagolago o le Qantas i le Voice to Parliament ua faaauau ai pea lana auaunaga a le kamupani vaalele mo tagata o le atunuu aemaise o le latou talitonuga e taua le i ai o se leo o uluai tagata i mataupu e pei o le soifua maloloina, aoaoga ma galuega. Ua fetauaina mai e leoleo se alii e 20 tausaga le matua na ia faata se fana i se taavale ma fana ai ae na agai sao le pulu i le faitotoa o se fale i Stanley Street i Fairfield i le afiafi o le aso ananafi. E le i faamanualia ai se isi ae na vaaia se alii o momoe ese mai mai lea nofoaga ae tuli ane e le isi sa i totonu o se taavale. E talitonu leoleo o se osofaiga ua fuafuaina ae o le tagata e toatasi e aumau i le fale lea e le i faamanualia ai. Fai mai leoleo i le maea o le tulaga lea na tulai mai, sa vaaia ai le taavale lea o agai ese mai ma le nofoaga ae o le tea laitiiti o le 5 i le afiafi lava ananafi na toe vaaia ai se isi taavale lanu siliva o le Mercedes na lipotia ua gaoia i le masina talu ai, maua ua susunu i Enora. O le 20 tausaga e pei ona taua atu muamua, e le o fesoasoani i leoleo i le latou sailiga lea o lo o faaauau pea. Fai mai leoleo o lo o faia pea suesuega i le taimi nei, ma e talosagaina foi nisi e silafia ni faamatalaga i le mataupu lenei ina ia fesootai ane ia mo le sailia o i latou ua faatupu pea vevesi atoa ai ma faalavelave e ono lamatia ai le soifua o tagata lautele i totonu o Ausetalia. O tala ia le Radio Samoa mai Ausetalia i lenei foi aso, ia maua foi se faaopoopoga a taeao. Faasoifua ia.